Il était une fois, dans un pays où les forêts murmuraient des secrets anciens et où les rivières scintillaient comme des fils d'argent, vivait un marchand dont la fortune jadis éclipsait le soleil, ses navires fendant les mers chargés de soie et d'épices. Sa demeure somptueuse regorgeait de trésors, sols de marbre poli, miroirs dorés, jardins où les fontaines chantaient une douce musique. Mais son vrai joyau résidait en ses 3 filles. Les 2 aînées, drapées de vanité comme d'un manteau, se pavanaient devant leur glace, leurs langues acérées réclamant perles et satins, leur cœur froid comme les gemmes qu'elles convoitaient. La cadette, surnommée la belle par tous ceux qui la connaissaient, était une fleur discrète parmi les épines. Ses cheveux châtains encadrant des yeux débordants de bonté, ses mains calleuses d'avoir entretenu le foyer, sa voix une mélodie de patience dans un monde de vacarme. Une tempête engloutit la flotte du marchand, ses richesses sombrèrent sous les flots, et la famille se réfugia dans une chaumière bancale au bord de la forêt, son toit de chaume rapiécé de mousse, ses murs tremblants sous le vent. Les sœurs gémissaient sur leur luxe perdu, leur soierie troquée contre de la laine rude, tandis que la belle se levait à l'aube, trayait la vache, pétrissait le pain, son rire une lueur de chaleur dans leurs jours assombris. L'hiver resserra son étreinte, le foyer peinant à chasser le froid, lorsqu'une lettre arriva. Un navire avait échoué intact, son chargement sauvé. Le marchand sella son cheval épuisé, son souffle formant des nuages dans l'air glacial, et se tourna vers ses filles. « Quel présent vous rapporterai-je » L'aînée aboya, un collier de perles pour rivaliser avec la lune. La deuxième ricana, une robe de velours, cramoisie comme le sang. Mais la belle, remuant une soupe claire dans une marmite, sourit doucement. « Une rose, père, si vous en trouvez une dans ce gel, une seule suffira. » Il baisa son front, sa cape claquant alors qu'il s'enfonçait dans le crépuscule, la promesse pesant sur son cœur. Les tempêtes harcelèrent son chemin, la neige l'aveuglant, jusqu'à ce qu'il trébuche sur un château, ses portes de fer béantes, ses tours perçant les nuages comme des dents déchiquetées. À l'intérieur, nul ne l'accueillit, seul un silence épais et vivant, rompu par le tintement de gobelets de cristal se remplissant seul de vin, le crépitement d'un rôti tournant sur une broche, et le craquement des bûches s'enflammant dans une cheminée immense. Des tapisseries de chasse et de festins ornaient les murs, leurs fils scintillant comme tissés d'étoiles, et des lustres goûtaient de chandelles qui jamais ne fondaient. Épuisé, il s'effondra dans un fauteuil de velours, le festin s'évanouissant à mesure qu'il se rassasiait, le château un mystère aux mains invisibles. Dans la cour, un jardin défiait le gel, des roses, cramoisies et luxuriantes, grimpaient sur des treilles, leur parfum un printemps rebelle dans les griffes de l'hiver. Il cueillit une fleur pour la belle, ses épines piquant son pouce, quand un rugissement déchira l'air, une bête, monstrueuse et sauvage, surgit, sa fourrure un linceul emmêlé de minuit, ses griffes comme des faux, ses yeux 2 tempêtes de fureur et de chagrin enfouis. « Voleur !» tonna la bête, sa voix un coup de tonnerre. « Tu dérobes ma rose, ta vie m'appartient, ou envoie une fille à ta place. » Le marchand tomba à genoux, tremblant. « C'est pour ma cadette, la belle, elle n'a demandé qu'une rose. » Le grondement de la bête s'adoucit, une ombre de douleur traversant sa gueule. « Elle vient dans 15 jours, où tu reviens mourir. » Le marchand rentra en titubant, la rose serrée comme une plaie, son récit jaillissant en sanglots. La belle, le menton haut, empaqueta un châle, embrassa les joues humides de son père, et ignora les railleries venimeuses de ses sœurs, idiote qui sauve un idiot. Elle chevaucha seule, la forêt l'engloutissant, jusqu'à ce que le château se dresse, ses portes grinçant derrière elle comme un piège. La bête l'attendait, sa silhouette massive emplissant l'entrée, sa crinière hérissée, sa voix un grondement grave. « Tu es mienne désormais, fille, reste ou ton père périra. » Pourtant, ses griffes restèrent repliées, son regard vacilla lorsqu'elle le soutint, intrépide, son cœur battant calmement face à ses grognements. Le château l'enveloppa, une cage dorée de prodiges. Des miroirs miroitant l'image de son père, voûté et pleurant. Une bibliothèque où les livres murmuraient leurs histoires quand elle effleurait leur dos, des jardins où les fontaines dansaient et les roses ne fanaient jamais, leurs pétales doux comme les berceuses perdues de sa mère. Des serviteurs glissaient comme des brises, invisibles mais perceptibles, des assiettes flottaient jusqu'à sa table, son lit se faisait seul, une mandoline résonnait dans l'ombre. La bête, rude comme une tempête, dînait avec elle, ses manières abruptes, ses pattes maladroites sur les gobelets, mais il parlait des étoiles, du pouls de la forêt, ses mots s'adoucissant à chaque crépuscule. Chaque nuit, alors que les chandelles s'épuisaient, il s'agenouillait, sa voix une supplique. « Belle, veux-tu m'épouser ?» Elle suivait ses cicatrices du regard,
sa réponse tendre, « Je vois un ami, pas un époux, ton cœur est bon, mais pas à moi », sa pitié un fil cousant sa solitude. Les mois tissaient une paix fragile, les attentions bourrues de la bête, un châle drapé sur ses épaules, une rose posée près de son assiette, fondaient sa peur, jusqu'à ce qu'un rêve la réveille en sursaut. Son père, pâle et faible, toussant près de l'âtre de la chaumière, sa vie une flamme vacillante. Elle courut vers la bête, la voix tremblante, « Laisse-moi le rejoindre. 7 jours seulement, je jure de revenir. » Sa gueule s'abaissa, son souffle un soupir rauque, et il glissa une bague dorée dans sa paume, son anneau gravé d'épines. « Porte-la, tourne-la pour revenir, mais si tu restes au-delà, je mourrai de chagrin. » Elle galopa chez elle, soigna son père avec du bouillon et des champs, sa force revenant par éclairs, mais ses sœurs, leur jalousie un venin, cachèrent la bague, susurrant des mensonges. « Reste, c'est un monstre qu'ils pourrissent. » 7 jours s'écoulèrent, et une vision la frappa dans son sommeil. La bête, effondrée dans son jardin, des roses flétrissant autour de lui, sa poitrine immobile, ses yeux éteints. Elle fouilla les coffres de ses sœurs, retrouva la bague, la tourna, et le château surgit devant elle, l'air lourd de pourriture. Elle se précipita dans le jardin, les épines accrochant ses jupes, et le trouva, sa fourrure humide de rosée, son souffle un murmure, la rose qu'elle avait demandé écrasée sous sa patte. « Bête, ne meurs pas !» sanglota-t-elle, berçant sa tête, « Je t'aime, je t'épouserai. » Des larmes tombèrent, une lumière jaillit, aveuglante et chaude, la bête se dissolut, sa forme s'effilochant comme de la fumée, et un prince se dressa, son visage sculpté mais doux, ses yeux les mêmes tempêtes qu'elle connaissait, désormais brillants de joie. « Une fée m'a maudit, » dit-il, sa voix un chant, « pour ma vanité, seul l'amour pouvait me libérer. » Le château s'éveilla, son silence brisé, des serviteurs riaient en chair et en os, les jardins chantaient d'oiseaux, son père arriva, robuste et émerveillé. Ses sœurs, leurs cœurs de pierre, se changèrent en statues dans la cour, leur envie leur chaîne. La belle, couronnée de roses, épousa son prince, leur amour une flamme chassant les ombres. Si vous parcourez ce pays aujourd'hui, dit-on, là où les forêts fredonnent et les rivières brillent, vous pourriez sentir un parfum, le souffle d'une rose, preuve que l'amour dompte le plus sauvage des cœurs.